Sacale todo el provecho a la nueva app del sistema de estacionamiento Medido. Sumate al beneficio por lanzamiento y obtené un 20% extra en tu primer carga superior a 1.000 pesos. Dale, buscala, descargala, usala. Estacionar en Río Cuarto ahora es más fácil. SEM Río Cuarto. Disponible para iOS y Android. Más herramientas de prevención para los riocuartenses. En el marco del Plan Integral de Seguridad Ciudadana, más de 2.400 familias de los barrios Castelli 2, Avilene, Bimaco, Cispren 2, Alberdi y Banda Norte fueron incluidas en el sistema de alarmas comunitarias. Esta acción se complementa con las 214 cámaras de seguridad instaladas por toda la ciudad. En conjunto con el gobierno provincial, potenciamos el compromiso del Estado y la participación ciudadana para prevenir el delito. Gobierno de Río Cuarto, la ciudad nos une. Estación Viva. Tu lugar en el aire. Bacheto Desinfectadora. Desinfectación en hogares, comercios, instituciones educativas, cerealeras, control preventivo en edificios. Teléfono 4628-011. www.bachetodesinfectadora.com.ar. Limpieza y desinfección de tanques y cisternas de agua. Desinfección y cerramientos de portarrollos. Emisión de certificado. Manejo integrado de plagas. Dando cumplimiento a los requisitos de auditorías. 0358 4628-011. Bacheto Desinfectadora. Hoy más que nunca, visibilizar tu producto o servicio es esencial. Sabemos cómo ayudarte. Rufus, producciones audiovisuales. Estamos para brindarte el asesoramiento que necesitas a la hora de mostrarte. Contactanos al 358-601-0885 o al 358-507-9925. rufusproductora@gmail.com. Rufus, producciones audiovisuales. Rapiditas del campo, la economía, la actualidad y otros temas. Se viene la Expo 89 de la Rural de Río Cuarto. ¿Y qué sería de la muestra sin los expositores? Escuchamos lo que nos cuentan. Mi nombre es Karina y el emprendimiento es Armonía en tu Hogar. Es la primera vez que participamos en lo que es mercado regional. Hago todo confección a mano, las mantas XXL en lana merino. También hago en crochet y a 2 agujas. Me gusta todo lo que es sustentable, así que trabajo todo lo que es las lanas, los hilos de algodón y también traigo algunas mantas para cubrecama, dormitorios, para sillón. Te esperamos. Agendalo, no podés faltar. Y creo que los ciudadanos tienen un amplísimo conocimiento de un montón de cosas. A mí me parece que el formato de presupuesto participativo funciona por eso. Y completamente. Fue una transformación muy positiva para el barrio. Era un espacio que se necesitaba. Y que participen, porque los que saben lo que necesitan en cada lugar es la gente que vive en ese lugar. Hasta el 20 de septiembre podés elegir entre los 848 proyectos para mejorar la ciudad. Proponés, elegís y lo hacemos juntos. Gobierno de Río Cuarto. La ciudad nos une. ACAN, Asociación de Adiestradores de Canes. Comprende el mundo del perro y cómo es su comportamiento. Comunicate al 3585-043536 o visita nuestras redes en Instagram como ACAN Argentina. No pierdas esta gran oportunidad. ACAN, Asociación de Adiestradores de Canes. Nuevos lotes para la clase media. El gobierno de Río Cuarto anunció el nuevo loteo Gobernador General Bustos, ubicado en el sur de la ciudad. El espacio cuenta con 100 nuevos terrenos para que los vecinos y vecinas puedan construir el sueño de la casa propia y se suma a los más de 170 lotes correspondientes al loteo Colombres, que se encuentra en plena obra para dotar al sector de los servicios básicos y a las más de 500 viviendas entregadas en los últimos años. Seguimos brindando más oportunidades para los riocuartenses en una ciudad que no deja de crecer. Gobierno de Río Cuarto. La ciudad nos une. Rapiditas del campo, la economía, la actualidad y otros temas.
Se viene la Expo 89 de la Rural de Río Cuarto. ¿Y qué sería de la muestra sin los expositores? Escuchamos lo que nos cuentan. Mi nombre es Adelma Gil y el nombre del emprendimiento es Escarapelita Mía. Son escarapelas de diseño de todo tipo, con distintos materiales, distintas técnicas. Y ahora he agregado el tema de hacer escarapelas con logos empresariales. Con el logo de las empresas, ya sea para identificar al personal o como un regalo promocional o una atención al productor. Y algo que es distinto, original y personal, que lo pueden llevar a todos lados. Te esperamos. Agendalo, no podés faltar. Hola, soy Franco Correa y de 17 a 20 te invito a escuchar GPS de Noticias porque necesitas estar informado en Estación Viva 92.5. Estación Viva, tu lugar en el aire. Servicio de enfermería a las 24 horas. Atención de pacientes en internación domiciliaria y ambulatorios. Amplia experiencia comprobada. Manejo de aparatología de pacientes críticos. Cuidados y medicación en general. Consultas al 3584 30 73 25. Licenciada en enfermería Adela Palma. Servicio de enfermería las 24 horas. Ahora, en GPS de Noticias, la entrevista. GPS de Noticias. Estación Viva 92.5. Tu lugar en el aire. Esto es GPS de Noticias. ...18 pasados de las 6 de la tarde. Bueno, hace algunos días ya en la Unicameral de Córdoba se aprobaron modificaciones del Código de Convivencia Ciudadana. Esta acción fue tomada por el diputado nacional Carlos Gutiérrez, quien impulsó esta modificación a la que se sumaron legisladores ligados al gobierno provincial, el PRO y la UCR, y Hacemos por Córdoba. Bueno, esto surgió en base a los saqueos y robos que se dieron este fin de semana, no el anterior, en la ciudad y bueno, en otros puntos del país. Para charlar un poco del tema vamos a hablar con Leandro Carpintero, legislador provincial de Hacemos por Córdoba, para charlar un poco sobre estas modificaciones. Buenas tardes, Leandro. Gabriel y Sofía te saludan. Gabriel, Sofía, ¿cómo están ustedes? Buenas tardes a ustedes y a toda la gente que nos escucha. ¿Cómo va? Bueno, un placer tenerte acá en los estudios. Igualmente. Bueno, Leandro, ¿quisieras comentarnos cuáles han sido estas modificaciones puntuales en el Código de Convivencia de la provincia? Sí, cómo no. Nosotros venimos viendo con alguna preocupación la situación de crisis que trae la Argentina ya hace un tiempo, producto de una crisis económica y también social ya grave, y que lamentablemente va en una escalada mayor todos los días, y un deterioro social y del tejido social y de los valores que realmente nos preocupa. Pero bueno, hace unos 10 días en la ciudad de Río Cuarto, como en otros puntos de la Argentina, ya vimos algunos hechos que particularmente preocupan a la población, que fueron los saqueos, intentos de saqueo, robos de grupos organizados y demás. Esto nos llevó a impulsar rápidamente en el Poder Legislativo de la provincia, algunos legisladores de distintos bloques políticos, una modificación a nuestro Código de Convivencia Ciudadana. Recordémosle a los oyentes que a partir de fines del 2015 la provincia de Córdoba cuenta con un Código de Convivencia que reemplazó al viejo Código de Faltas. Y permítanme decirles que estamos hablando de un cuerpo normativo que regula lo que se llama faltas, contravenciones, es decir, todas aquellas infracciones que son conductas que de alguna manera alteran la paz social, pero que no llegan a ser delitos, o en algunos casos pueden coexistir con un delito, pero que son menores por compararlos con los delitos. Bueno, este Código de Convivencia que tiene la provincia, nosotros le incorporamos a partir de la semana pasada en una sesión muy importante de la legislatura una incorporación que es una nueva contravención,
y paso a decirles de qué se trata. Se trata de las acciones atemorizantes para la ciudadanía o amenazantes para la propiedad pública o privada. Lo que dice este nuevo artículo, el artículo 70 bis, es que quienes en la vía pública o en lugares de acceso público, en actitud amenazante o intimidante, formaron parte de aglomeraciones de más de 3 personas con el objetivo de atemorizar a las personas o causar perjuicios a la propiedad pública o privada. Además, este artículo establece claramente que quienes obedezcan la orden impartida por el agente policial de disolver o disuadir la aglomeración, por supuesto que no van a recibir la sanción. Y además nos permite, que después si quieren lo explayamos, nos ha permitido incorporar 2 cosas que como legisladores de Río Cuarto estábamos solicitando especialmente. Una es el uso de redes sociales para organizar, para incitar o de alguna manera convocar a este tipo de acciones delictivas en grupo. Y lo otro que pudimos incorporar es el uso de motocicletas en forma de hordas de motos, de grupos de motos que también se conducen de una manera riesgosa. Y estos últimos 2 hechos lo hemos podido incorporar en el artículo como agravantes. Es decir, si la contravención se realiza además con alguna de estas 2 acciones o modos de acciones, la sanción se agrava. Y en definitiva, para no ser largo, lo que hemos podido hacer acá es incorporar como una nueva contravención una herramienta jurídica que le da a los agentes policiales y también a las autoridades de juzgamiento de las contravenciones un instrumento para actuar en aquellos casos en donde se vea un momento previo, donde se está preparando un posible delito que si se concreta, bueno, puede ser grave o para las personas o para la propiedad. Bueno, sí, Leandro, pues justamente, por ejemplo, supongamos, a ver, uno agarra, se mete en página de Facebook y empieza justamente a cliquear, bueno, a ver, estoy organizando un saqueo para tal día, tal hora. Lo pongo en Facebook. Alguien lo ve. ¿Puede caer la policía a mi casa a buscarme por esto? Sí, por supuesto. Tranquilamente. A ver, no quiero entrar en tecnicismos de protocolos policiales porque no soy policía, pero cuando una persona a través de una red social incita, convoca o promueve un accionar de este tipo, está cayendo bajo esta contravención. Porque hay que decir también eso, por más que uno dijera, no, bueno, no, pero joda, no. O sea, No, no, ahí, no. o sea, ya es una cosa grave. Todos sabemos que el uso de las redes sociales debe ser hecho de manera responsable, sobre todo cuando la usan adultos. Y cuando uno crea un grupo social o escribe en un grupo de WhatsApp, en un grupo de Facebook, de Instagram o lo que sea, nos juntamos a tal hora en la puerta de un supermercado, y de la forma que lo vimos, que todos lo vimos, porque llegó a todos nosotros la captura de pantalla, claramente estamos ante la organización de un hecho de robo, de un hecho delictivo. Ya por la propia conducta de organizarlo caes bajo esta contravención, que es la herramienta que estaba necesitando la policía para actuar, para prevenirlo, para evitarlo. Pero también aclaremos que puede caer bajo un hecho delictivo tipificado en el Código Penal. Y en este caso, obviamente, las sanciones también son otras, son mucho más graves. Leandro, bueno, te preguntaba fuera del aire, pero lo repito al micrófono. Justo ayer fue la marcha contra el gatillo fácil en la ciudad de Córdoba. ¿Cómo hacer para que esta modificación en la policía no haya algún tipo de abuso de poder por algún tipo de policía hacia un grupo de personas y dice, bueno, modificaron el código de la ley, no sé, que haya algún abuso, que los detengan cuando no se debe, por ejemplo? Bien. Bueno, primero que el artículo es claro, es un artículo bastante sustancioso, bastante completo. Repito, el artículo habla de aquellas aglomeraciones de personas que en una actitud amenazante o intimidante estén en un acto que se muestre riesgoso hacia la propiedad pública o privada o riesgoso hacia la integridad física de las personas. Y obviamente que este punto va a estar en el caso concreto supeditado a criterio del agente policial, como están supeditados un montón de cosas en la calle que necesitan de un racionamiento y de un accionar en el momento. Para esa cuestión es importante que la policía esté debidamente capacitada y consustanciada de lo que se trata.
nosotros hemos visto en los últimos años cómo ha mejorado sustancialmente y cuantitativamente la capacitación y la formación de la policía. Y además es importante decir esto, estamos necesitando dotar de mayores herramientas a quienes nos cuidan. Las fuerzas de, digamos, lo que nosotros tenemos en democracia como agentes de la seguridad, personas que están preparadas para cuidarnos, es la policía. Y lo mejor que podemos hacer es dotar de herramientas jurídicas, de herramientas materiales y también de capacitación. En este sentido, Córdoba viene dando un avance muy importante. El código de faltas que teníamos a este código de convivencia, hay realmente un abismo, una distancia muy grande. Por ahí había una precaución en volver a algunas figuras como el merodeo, no tiene nada que ver con esto. Basta con ver el artículo del merodeo, que es el 20 o 30% de esto, mucho más chico, más ambiguo, más vago, a lo que es este articulado que establece otras condiciones. De hecho, repito, establece como elemento esto que yo les decía, de que ante la orden de la autoridad policial de disolver la reunión no se aplica la sanción, por lo tanto no se aplica tampoco la detención. Una aclaración, en este código de convivencia, las sanciones, que son básicamente los días de trabajo voluntario, la multa económica y por último el arresto, no lo decide una autoridad policial. Claro. Lo decide o un ayudante fiscal o un juez de paz en aquellos lugares donde no haya ayudante fiscal. La policía puede proceder, por supuesto, a la detención de la persona, que es necesaria para guardar una situación de orden o de tranquilidad, pero luego ya esa persona queda a disposición del ayudante fiscal y de la fiscalía. ¿Qué pasa en el caso, por ejemplo, que si son menores de edad los que están merodeando? Bueno, no se aplican faltas ni contravenciones a menores de edad y quedan inmediatamente a disposición de los juzgados de menores, y a su vez se les da información a los organismos como CENAF, que han sido creados para velar por la seguridad y la integridad de los menores, y obviamente también a sus padres o tutores. Lo que ha pasado en algunos de estos saqueos o intentos de saqueo es que a lo mejor han sido algunos adultos que han llevado a chicos menores de edad para que hicieran estas cosas. Bueno, y han sido como la carne de cañón, digamos. Bueno, ahí me diste un pie para agregar algo importante, que en esta contravención además nosotros incorporamos como circunstancia agravante de que los autores de la contravención, es decir, los mayores, promovieran o incitaran a la participación de menores en este tipo de hechos, digamos, gravosos, y se establece como figura agravante. Repito, lo que estamos haciendo aquí es dotar de una herramienta jurídica que era necesaria, que nos venían planteando sobre todo las autoridades policiales y los agentes policiales, para poder actuar en aquellos hechos en donde se preparaba o se antecedía a un hecho de que si se concreta podía ser realmente muy gravoso, como nos dijeron, por ejemplo, algunos comerciantes o algunas personas, de que se vio en Río Cuarto y en otros lugares ese domingo, más allá de lo que vimos, otros hechos, que se veía quizá en la puerta de un comercio o un supermercado, una actitud que necesitaba de una prevención. Leandro, además de esta modificación de darle a la policía este poder de disolver a 3 grupos de personas que tengan acciones sospechosas, ¿algo más incluye en estas modificaciones? Sí, además de las circunstancias agravantes que yo te mencionaba, sí, que el uso de redes sociales, esto es una incorporación nueva, importante, porque todo lo que puede organizarse o difundirse por una red social resulta de difícil control y además resulta de una peligrosidad creciente por la dimensión que tienen. El tema de las hordas de motos, que para los riocuartenses es muy útil porque estábamos necesitando una herramienta que ayudara a los agentes policiales, a los agentes de prevención de la ciudad y demás, a actuar sobre este fenómeno social que realmente preocupa en Río Cuarto, y además establece como medidas cautelares esta modificación que hicimos en el artículo 135 bis,
la posibilidad de que la autoridad de juzgamiento, repito, ayudantes fiscales o jueces de paz, donde no los haya, dictar algunas medidas cautelares, además de las sanciones, que sirvan para contener o consolidar de alguna manera el efecto preventivo. Por ejemplo, prohibir el acercamiento del contraventor a la víctima o al lugar de concurrencia de la víctima, o prohibir que la persona que cometió la contravención se dirija a cierto lugar durante tiempo determinado. Todo esto para evitar ese conflicto social que genera entre víctima y contraventor, sobre todo en un corto plazo después de aplicada una sanción. Repito, son medidas cautelares que se pueden aplicar por el tiempo estricto, máximo necesario, digamos, para el cumplimiento de la sanción, y que en ningún caso pueden ser más de 60 días. Repetimos, estamos hablando de medidas cautelares y contravenciones, ¿sí? Si el hecho ya configurar un delito, ya cae bajo otra investigación y otro juzgamiento. Claro, bien. Leandro, bueno, hablabas recién sobre las hordas de moto. No sé, sinceramente, las otras ciudades de la provincia si tienen esta problemática. En Río Cuarto es un problema que viene hace varios años. ¿Crees que esto va a ayudar a la municipalidad de Río Cuarto puntualmente a poder desarmarla? ¿Ya se ha visto algún tipo de medida en estos días que se aprobaron las modificaciones? La municipalidad de Río Cuarto viene haciendo un trabajo muy decidido y muy contundente en tratar de evitar o de contener este fenómeno. Lo estamos viendo con el accionar del ente de prevención urbana, del EDECOM, junto con las autoridades policiales, junto con la provincia, y esto se vio en mayor medida el fin de semana, en donde realmente se desplegó un operativo sin precedentes en la ciudad que permitió prevenir y contener este tipo de hechos. Seguramente habrán visto en los medios o lo habrán conversado ustedes acá, como luego de varios allanamientos y de otras acciones se secuestraron motos, celulares, y de alguna manera, se dio un principio de contención a este tema, de un fenómeno que realmente es difícil, se ha generalizado, y que, como vos decías, no existe solo en la ciudad de Río Cuarto, existe en otras ciudades del país. Quizás acá se ve con algunas características muy particulares que hace, porque sucede mayormente el fin de semana, en un horario, o se organiza de cierta manera, que genera algunas particularidades. Nosotros creemos que con esta incorporación al Código de Convivencia brindamos una herramienta más que puede ser muy útil y va a ser muy útil una vez que esté operativa para prevenir o intentar prevenir en aquellos momentos previos en donde se está organizando las salidas de motos en forma de horda. Esto, por supuesto, sumado a otra herramienta, pero nosotros hemos visto en los últimos días cómo se ha logrado contener una situación que venía siendo demandada por la gente. Y te hago una última aclaración. Esta es una herramienta, un instrumento. Vamos a seguir trabajando. Esto me parece que la situación de la Argentina y la situación económica y social que vivimos, sin hacer ningún tipo de análisis valorativo, pero estamos realmente en una situación muy delicada a nivel nacional, de muchos factores, pero que se evidencian en la seguridad. Esto requiere de parte nuestra, legisladores, concejales, diputados, como también todos los que trabajan en las distintas gestiones a distinto nivel, de un seguimiento diario de estas cuestiones. No es que con esto nosotros solucionamos mágicamente de un momento para el otro un fenómeno. Es tratar de trabajar y estar a la altura y con una respuesta rápida, pero nos obliga a estar atentos. Y seguramente estamos en pleno conversación con los trabajadores de la justicia, con los trabajadores de la policía, con los trabajadores de otros organismos del Estado, para ir entre todos encontrando este tipo de herramientas. Leandro, muchas gracias por llegarte a nuestros estudios y habernos comentado sobre las modificaciones del código. Muchas gracias a ustedes por ayudarnos a difundir esto que
que está importante y bueno, felicitaciones por el programa. Muchas gracias, un gusto. Escuchábamos a Leandro Carpintero, legislador provincial de Hacemos por Córdoba, que nos comentaba sobre las modificaciones al Código de Convivencia Ciudadana que aprobó la unicameral. Antes del anochecer, viví la tarde. Estación Viva 92.5. GPS de noticias. Rapiditas del campo, la economía, la actualidad y otros temas.